بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа التفسير الميسر доьшуш схьадогӀуш дара вай. Тахана Бакъарат сурат тӀера 68-гӀа аят тӀера дӀадоьшур ду вай. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم أميون. Царна юккъехь бодане нах бу. Царна юккъехь дешна боцу нах бу. Уммиюн олуш берш бодане нах бу, дешна боцу нах бу, яздар, ешар ца хууш болу. ومنهم, оцу жуьгташна юккъехь уммиюн, дешна боцу нах бу, бодане нах бу. لا يعلمون الكتاب, жайна ца хууш, إلا أماني, сатийсамех тешар бен. Яъни сатийсамех тешар бен, кхин яздар я дешар ца хууш нах бу царна юккъехь. وإن هم إلا يظنون, хетарш тӀехь бен бац уьш. وإن هم إلا يظنون, хетарш тӀехь бу уьш. Цуьнан тафсир. ومن اليهود جماعة, жуьгташна юккъехь цхьа тоба ю, يجهلون القراءة والكتابة, я язда а, я деша а ца хууш. ولا يعلمون التوراة, Таврат ца хаьа царна. وما فيها من صفات نبي الله ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Иштта оцу Таврат чохь дуьйцуш долу АллахӀан пайхамар, цуьнан элча волу Мухьаммадан куцаш ца хаьа царна. وما عندهم من ذلك, цу хьокъехь цаьргахь дерг а, إلا أكاذيب, харц дийцарш бен дац, وظنون فاسدة, телхина, нийса доцу, доьхна а долу хетарш бен дац. وما عندهم من ذلك, цу хьокъехь цаьргахь дерг а, إلا أكاذيب, харц дийцарш бен дац, وظنون فاسدة, телхина моттарш бен дац. 69-гӀа аят. فويل, ткъа бала хир бу, ткъа Ӏазап хир ду. فويل, жоьжахати чохь боьра хир бу. للذين يكتبون الكتاب بأيديهم, шайн куьйга жайна а яздой, ثم يقولون, тӀаккха олуш болчарна: هذا من عند الله, хӀара АллахӀера ду. ليشتروا به ثمنا قليلا, цунах кӀад боцу мах эцар дуьхьа до цара и. فويل لهم, ткъа бала хир бу царна. مما كتبت أيديهم, церан куьйгаш яздинарг бахьанехь, وويل لهم, Ӏазап хир ду царна, бала хир бу царна, مما يكسبون, царна карадеанарг бахьанехь, и гӀуллакх лелийна царна карадеанарг бахьанехь дуьненан хӀуманах. Тафсир. فهلاك ودمار, хӀаллакьхилар догӀу, хӀаллакьхилар хир ду, لأحبار السوء من اليهود, жуьгташх болу вочу Ӏелам нахана. الذين يكتبون الكتاب بأيديهم, шайн куьйга жайна а яздой, ثم يقولون, тӀаккха олуш болу: هذا من عند الله, яра АллахӀера ду. وهو في التوراة, яра шаьш яздинарг Таврат чохь долуш ду, олуш болу. ХӀунда? ХӀунда олуш ду цара и? ХӀунда яздеш ду цара и? ХӀунда дуьйцуш ду цара и? ليأخذوا في مقابل هذا, цунна дуьхьала схьаэцархьама, عرض الدنيا, дуьненан дика, дуьненан пайда, дуьненан даьхни. Ӏарад боху дуьненан пайда, дуьненан дика, даьхни боху ду. ليأخذوا في مقابل هذا عرض الدنيا, цунна дуьхьала дуьненан даьхни эцархьама. فلهم عقوبة مهلكة, ткъа царна хӀаллакбеш долу Ӏазап хир ду, بسبب كتابتهم هذا الباطل, цара и харцо язъяр бахьана долуш, بأيديهم, шайн куьйга. ولهم عقوبة مهلكة, иштта хӀаллакбен Ӏазап хир долуш ду царна, بسبب ما يأخذونه في المقابل من المال الحرام, цунна дуьхьал цара схьаоьцуш долу хьарам даьхни бахьанехь, كالرشوة, кхаьънаш а, وغيرها, иштта кхидолу даьхнаш а. Ришва взятка ю нохчийн маттахь, кхаъ олу цунах. 90-гӀа аят. وقالوا, цара боху, яъни бану Исраилаш, жуьгташ: لن تمسنا النار, Жоьжахатин цӀе тхох хьакхалур яц, إلا أياما معدودة, кӀеззигчу дийношкахь бен. قل, ахьа ала цаьрга: أتخذتم عند الله عهدا. АллахӀаца барт бина-м дац шу? أتخذتم عند الله عهدا. АллахӀаца барт бина-м дац шу? فلن يخلف الله عهده. Ткъа АллахӀ цкъа а шен ваӀда йохош ма ваций? Оцу шаьш дуьйцуш долчу хӀуманна тӀехь, кӀеззигчу дийношкахь бен шайх жоьжахатин цӀе хьакхалур яц бохучу тӀехь, АллахӀаца барт бина-м дац шу? Ткъа АллахӀан бина барт бохош ма баций, йина ваӀда йохош ма яций? أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Я АллахӀан тӀехь шайна ца хуург кхуллуш ду шу, шайна ца хуург дуьйцуш ду шу? Тафсир. وقال بنو إسرائيل. Бану Исраилаш элира: لن تصيبنا النار في الآخرة. Эхартахь жоьжахатин цӀера Ӏазап тхуна хир долуш дац, إلا أياما قليلة العدد, кӀеззигчу дийношкахь бен. قل لهم يا محمد, хӀай Мухьаммад, ахьа ала цаьрга, مبطلا دعواهم, и цара дуьйцург дохош: أعندكم عهد من الله بهذا؟ Оцу тӀехь АллахӀаца бина барт бу шуьгахь? فإن الله لا يخلف عهده, ткъа АллахӀ-м ша бина барт, ша йина ваӀда йохош ма ваций? Барт бу шуьгахь оцу тӀехь АллахӀаца бина? Дера бац, бохург ду иза. بل إنكم تقولون على الله, муххал а шу АллахӀан тӀехь дуьйцуш ду-кх, кхуллуш ду-кх, ما لا تعلمون, шайна ца хуург. بافترائكم الكذب, АллахӀан тӀехь и харцо кхолларца. قل لهم يا محمد, хӀай Мухьаммад, ахьа ала цаьрга, مبطلا دعواهم, и цара дуьйцург дохош, цара дуьйцург дохийна дӀадоккхуш, и нийса ца хилар гучудоккхуш: أعندكم عهد من الله بهذا؟ Оцу тӀехь АллахӀаца бина барт бу шу? فإن الله لا يخلف عهده, ткъа АллахӀ-м цкъа а шен ваӀда йохош ма ваций? بل إنكم تقولون على الله, муххал а шу АллахӀан тӀехь дуьйцуш ду-кх, ما لا تعلمون, шайна ца хуург, بافترائكم الكذب, харцо шаьш кхолларца. 91-гӀа аят. بلى, хӀан-хӀа, аша ма-бохху дац иза. Муххал а, من كسب سيئة, вониг дина, وأحاطت به خطيئته, шен къинош шена го лаьцна берш, فأولئك أصحاب النار, жоьжахатахь хир болуш бу. هم فيها خالدون, даим Ӏийр бу уьш цу чохь. Тафсир. فحكم الله تعالى ثابت. Ткъа АллахӀан хьукма сецна даьлла ду. АллахӀан сацам билгал бу. Муха бу иза? АллахӀан хьукм муха ду? أن من ارتكب الآثام، أن من ارتكب الآثام. Нагахь муьлххачо а цхьамма къинош летийнехь, حتى جرته إلى الكفر, оцу летийначу къиноша керста хуьлучу тӀе а воккхуш. Оцу летийна долчу къиноша и стаг керста хуьлучу, керстаналла дечу тӀе а воккхуш, стаг къинош летийнехь, واستولت عليه ذنوبه من جميع جوانبه. И стаг, цунна къиноша массо а агӀор дӀа а лаьцнехь, فهؤلاء يلازمون نار جهنم ملازمة دائمة. Ткъа уьш даима а жоьжахати чохь хир бу, لا تنقطع, хаддаза. فحكم الله ثابت. АллахӀан хьукма сецна даьлла ду. АллахӀан хьукма сецна даьлла ду. أن من ارتكب الآثام, нагахь санна цхьамма къинош летийнехь, حتى جرته إلى الكفر, керста хуьлучу и стаг тӀе а вуьгуш, واستولت عليه ذنوبه, цунна къиноша и стаг дӀа а лаьцнехь, من جميع جوانبه, массо а агӀонгахула. فهؤلاء يلازمون نار جهنم ملازمة دائمة. Ткъа уьш даима а жоьжахати чохь хир бу, لا تنقطع, хаддаза. 92-гӀа аят. والذين آمنوا, ткъа Делах тешна, وعملوا الصالحات, дика гӀуллакхаш динарш, أولئك أصحاب الجنة, ялсаманехь хир бу, هم فيها خالدون, даим Ӏийр бу уьш цу чохь. Тафсир. وحكم الله الثابت في مقابل هذا. Оцу дийцинчун нийса дуьхьал догӀуш, АллахӀа сацам бина долу хьукма, أن الذين صدقوا Кешнаш буй بالله, АллахӀах а, ورسله, цуьнан элчанашха а, تصديقا خالصا, цӀеначу даггара. وعملوا الأعمال, Ӏамалш йина берш, المتفقة مع شريعة الله, АллахӀан шарӀаца йогӀуш йолу, التي أوحاها إلى رسله, цо шен элчанашка хаам беш даийтина долу. هؤلاء يلازمون الجنة في الآخرة ملازمة دائمة, ткъа уьш эхартахь даима а ялсаманехь хир бу, لا تنقطع, хаддаза. Хьажал, лакхахь дуьйгӀина, керстанал дина берш а, тӀаккха къинош дина берш а, церан хьокъехь АллахӀа бина сацам, уьш даим жоьжахати чохь хир бу аьлла дара-кх. وحكم الله الثابت, ткъа АллахӀан сецна даьлла долу хьукм, في مقابل هذا, и лакхахь дийцинчу хьукман нийса дуьхьал догӀуш долу. Яъни лакхахь дийцина долу хьукма керстанал динчарна догӀуш ду, ткъа хӀокхахь дийцина долу хӀара шолгӀа хьукма АллахӀан гергахь сецна даьлла долу, яра муъминех хьокъехь ду. أن الذين صدقوا بالله ورسله. АллахӀах, цуьнан элчанашха а тешна берш, تصديقا خالصا, доггах цӀенна. وعملوا الأعمال, Ӏамалш йина берш, المتفقة مع شريعة الله التي أوحاها إلى رسله, АллахӀа шен элчанашка даийтина долу шарӀаца йогӀуш йолу. هؤلاء يلازمون الجنة في الآخرة, уьш эхартахь ялсаманехь хир бу, ملازمة دائمة, даима а, لا تنقطع, хаддаза. 83-гӀа аят. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل. Бану Исраилшкара чӀагӀо ийцира оха. لا تعبدون, Ӏибадат дийриг ца хилар, إلا الله, АллахӀ воцчунна. وبالوالدين إحسانا, ден-нанна дика хир ду шу аьлла а. وذي القربى, иштта гергарчарна дика хир ду аьлла а. واليتامى, боберашца дика хир ду аьлла а. والمساكين, мискачарца дика хир ду аьлла а. وقولوا للناس حسنا, нахе тӀех хазниг эр ду аша аьлла а. وأقيموا الصلاة, ламаз дийр ду аша аьлла а. وآتوا الزكاة, закат лур ду аша аьлла а. Иштта чӀагӀо ийцира. ثم توليتم, цул тӀаьхьа цунах букъ тоьхна, إلا قليلا منكم, шуьйх кӀеззиг берш боцчара, وأنتم معرضون, дӀахьаьвзира шу, дӀатесира аша, дитира аша, дӀадирзира шу цунах, лар ца дира аша. Тафсир. واذكروا يا بني إسرائيل, хӀай бану Исраилаш, дагадаийта, حين أخذنا عليكم عهدا مؤكدا, оха шайгара чӀагӀйина чӀагӀо эцна йолу хан, بأن توحدوا الله, АллахӀ цхьаъ вийр ву аша аьлла а, وتفردوه بالعبادة, Ӏибадат къаьсттина цу цхьаьна дийр ду аша аьлла а, وأن تحسنوا للوالدين, ден-нанна дика хир ду аьлла а, ولأصحاب القرابة, гергарчашна дика хир ду аьлла а, وللأولاد الذين مات آباؤهم وهم دون بلوغ الحلم, гӀемет хӀиттале шайн дайш белла долчу берашна дика хир ду аьлла а, وللمساكين, мискачу нахана дика хир ду аьлла а, وأن تقولوا للناس, нахе эр ду аьлла а, أطيب الكلام, уггаре а хаза, уггаре а томехь къамел. مع أداء الصلاة, оцу тӀе ламаз дийр ду аьлла а, وإيتاء الزكاة, закат дӀалур ду аьлла а. ثم أعرضتم, цул тӀаьхьа дитира аша и, букъ туьйхира аша цунах, дӀатесира аша и, ونقضتم العهد, бина барт бохийра аша, إلا قليلا منكم ثبت عليه, шух кӀеззигчара бен ца лардира иза. Шух кӀеззиг берш бен ца лаьттира и лардеш, ца Ӏийра и лардеш. وأنتم مستمرون في إعراضكم, ткъа шу хаддаза букъ бетташ ду цунах, хаддаза дӀахьийзаш ду цунах. ХӀинца а дӀахьийзаш ду шу цунах. 84-гӀа аят. وإذ أخذنا ميثاقكم, шуьгара чӀагӀо ийцира оха, لا تسفكون دماءكم, шайн цӀийш ца Ӏенорна тӀехь, ولا تخرجون أنفسكم من دياركم, шайн хӀусамашкара вовшийн лелха ца дарна тӀехь, ара ца дахарна тӀехь, ثم أقررتم, цул тӀаьхьа шу къера хилира, и барт къобалбира аша, وأنتم تشهدون, шаьш тоьшалла а деш. Тафсир. واذكروا يا بني إسرائيل, хӀай бану Исраилаш, дагадаийта шайна, حين أخذنا عليكم عهدا مؤكدا في التوراة, Тавратахь оха шайгара дукха чӀогӀа чӀагӀйина, чӀагӀо эцна йолу хан. ЧӀагӀо ийцира оха шуьгара, يحرم, хьарам деш йолу, سفك بعضكم دم بعض, аша вовшийн цӀий Ӏенор, وإخراج بعضكم بعضا من دياركم, аша вовшийн шайн хӀусамашкара лелхадар, ثم اعترفتم بذلك, цул тӀаьхьа аша и тӀе а лецира, وأنتم تشهدون, шаьш тоьшалла а деш, على صحته, и нийса хиларна. 95-гӀа аят. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم. Цул тӀаьхьа вовшийн дайа дуьйладелира шу. وتخرجون فريقا منكم من ديارهم. Шайх цхьаберш шайн хӀусамашкара лелхо а дуьйладелира шу. تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان. Къинехь а, харцонехь а вовшашна гӀо а деш, вовшийн тӀе а хӀуьттуш царна дуьхьал. وإن يأتوكم أسارى. Ткъа йийсар бина уьш шайна балийча, تفادوهم, мехах уьш паргӀат а бохуш, وهو محرم عليكم, ткъа шуна хьарам дина ма дара إخراجهم, шайн хӀусамашкара уьш лелхор. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Ткъа жайнех цхьана декъаца ийман а диллина, вукху декъаца керстанал до аша? Ткъа оцу жайнах цхьадолчуьнга ийман а диллина, وتكفرون ببعض, вукху декъаца керстанал до аша? Цо боху: أفتؤمنون ببعض الكتاب, жайнех цхьана декъе ийман а диллина, яъни фидаъ, йийсаре вахана волу стаг вац, мах дӀа а белла кӀелхьарваккхар дакъа дуй, цу магуьйцуш долу, жайни чохь магуьйцуш долу мах дӀа а белла кӀелхьарваккхар. И мах дӀа а лой кӀелхьарбоху аша, и цхьа дакъа ду, иза магийна ду шуна. Цуьнца ийман а дуьллуш, وتكفرون ببعض, вукху декъаца керстанал до аша. Ца магийна дакъа хӀун дара царна? Байар магийна дацара, тӀаккха вовшийн хӀусамашкара лелхабар магийна дацара, тӀаккха цхьана агӀонна тӀе а хӀуьттуш вовшийн хӀаллакбар, цхьана агӀонна гӀо деш важа агӀо хӀаллакъ, иза а магийна дацара. Ткъа оцуьнца керстанал до аша. Иза а ма дац шуна магийна, и мах дӀа а белла стаг кӀелхьарваккхар магийна дара шуна. Ткъа и къатл магийна дац шуна, ихраж магийна дац шуна, музахара магийна дац шуна, цхьадолчуьнца ийман а дуьллуш, тӀаккха вукхуьнца керстанал до аша. فما جزاء من يفعل ذلك منكم, шух цу тайпана хӀума лелочарна бекхам бац, إلا خزي, сийсазло йоцург, في الحياة الدنيا, кху дуьненахь, ويوم القيامة, къематдийнахь, يردون إلى أشد العذاب, чӀогӀачу Ӏазапе бухкур бу уьш. وما الله بغافل عما تعملون, ца хууш вац АллахӀ аша лелориг. Тафсир. ثم أنتم هؤلاء, цул тӀаьхьа, хӀай, и барт къобалбина, тӀелаьцна долу шу, يقتل بعضكم بعضا, вовшийн дайа а доладели, ويخرج بعضكم بعضا من ديارهم, цхьаберш я вовшийн шайн хӀусамашкара лелхо а дуьйладели, ويتقوى كل فريق منكم على إخوانه, шух хӀора тоба а чӀагӀъяла а йолаели, шен вежаршна дуьхьал, بالأعداء, мостагӀашна гӀо дарца, بغيا, зуламца а, وعدوانا, харцонца а. ويتقوى كل فريق منكم على إخوانه بالأعداء بغيا وعدوانا. Шух хӀора тоба а шен вежаршна дуьхьал а чӀагӀъяла а йолаели, мостагӀашца а, зуламанна а, харцонна а. وإن يأتوكم أسارى في يد الأعداء, мостагӀийн карахь йийсар бахана уьш шуна баьхкича, سعيتم في تحريرهم من الأسر, йийсарера уьш маьрша баха гӀерташ къа а хьоьгу аша, بدفع الفدية, мах дӀабаларца. مع أنه محرم عليكم, шайна хьарам дина доллушехь, إخراجهم من ديارهم, шайн хӀусамашкара уьш арабахар. ما أقبح ما تحملون، ما أقبح ما تفعلون. Ма ирча хӀума ду-кх аша дийриг. حين تؤمنون ببعض أحكام التوراة, оцу Таврат чуьра цхьадолчу ахькамашка ийман дуьллучу хенахь, وتكفرون ببعضها, цу чохь долу кхечу ахькамашца керстаналла а деш. Яъни Таврат чохь йийсаре вахана стаг мах дӀалой кӀелхьарваккха аьлла ду, аьлла дуьхьал оцу тӀехь къахьоьгуш, имма дика ду аша цхьана декъе-м ийман дуьллуш ду шу, иза-м къобалдо. Ткъа шолгӀа дакъа оцу Таврат чуьра ахькамаш ма ду шолгӀанаш, яъни вовший ма бай аьлларг, вовший ара ма баха аьлларг, шайн хӀусамаш чу лелха ма бе аьлларг. فليس جزاء من يفعل ذلك منكم, и тайпа хӀума шух лелош волчун бекхам хир болуш бац, إلا ذلا, сийсазло бен, وفضيحة, эхь бен, في الدنيا, дуьнен чохь. ويوم القيامة, ткъа къематдийнахь ма, يردهم الله, АллахӀа уьш берзор бу, кхачор бу, إلى أفظع العذاب في النار, жоьжахатара уггаре ирчачу Ӏазапе. وما الله بغافل عما تعملون. Ца хууш вац АллахӀ аша лелориг. 86-гӀа аят. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا. Дуьне дахар эцнаш бу уьш, بالآخرة, эхартан дахарах хийцина. أولئك, ткъа уьш, الذين اشتروا الحياة الدنيا, дуьне дахар эцнаш бу, بالآخرة, эхартах хийцина. فلا يخفف عنهم العذاب, цундела Ӏазап дайдийр дац царна. ولا هم ينصرون, я гӀо а дийр дац царна, Делан Ӏазапах уьш кӀелхьарбохуш цхьаммо. Тафсир. أولئك, ткъа и бийцинарш, هم الذين آثروا الحياة الدنيا, дуьненан дахар шайна хаьржинарш бу, على الآخرة, эхартан дахарах хийцина. فلا يخفف عنهم العذاب, цундела Ӏазап дайдийр долуш дац царна. وليس لهم ناصر, я гӀоьнча а хир вац царна, ينصرهم من عذاب الله, АллахӀан Ӏазапах уьш кӀелхьарбохуш царна гӀо дан. 87-гӀа аят. ولقد آتينا موسى الكتاب, Мусага а жайна делла оха, яъни Таврат. وقفينا من بعده بالرسل, цунна тӀаьххье рогӀехь элчанаш бахкийтина оха. وآتينا عيسى ابن مريم البينات, Марьяман кӀанте Ӏийсага бӀаьрла Ӏаламаташ делла оха, бӀаьрла билгалонаш елла оха. Яъни бӀаьрла билгалонаш, яъни муӀжизаташ делла бохург ду-кх и цуьнга. Белларш денбар, тӀаккха барс цамгариг товар, бӀаьрса ца гуш верг вац, цунна бӀаьрса даийтар. وآتينا عيسى ابن مريم البينات. Марьяман кӀанте Ӏийсага а делла оха бӀаьрла Ӏаламаташ, муӀжизаташ. وأيدناه بروح القدس. Сийлахьчу сица чӀагӀвина оха и. وأيدناه бохучун маьӀна قويناه бохург ду. Оха и чӀагӀвина بروح القدس, сийлахь долчу сица. Сийлахь долу са боху кхузахь дуьйцуш дерг Жабраил малик ду. Кхузахь дуьйцуш дерг Жабраил малик. وأيدناه, оха и чӀагӀвина بروح القدس, Жабраил маликаца. И ваха ваханчехь цуьнца хир долуш. أفكلما جاءكم رسول. Баккъалла а, шуьга элча массаза веа а, بما لا تهوى أنفسكم, шайн синошна ца дезарг дохьуш. استكبرتم, кураллаш муха йи аша? Кураллаш хӀунда йи аша? ХӀоккхахь долу استفهام للتوبيخ, бехк боккхуш долу хаттар ду иза. ففريقا كذبتم. Ткъа цхьаберш харц би аша, яъни, масала, Ӏийса-пайхамар харц ви аша, ца тийши шу цунах. وفريقا تقتلون. Ткъа цхьаберш байира аша оцу пайхамаршах. Масала, Закария вийна цара, Яхьъя вийна цара. Хьажал цо муха боху: ولقد آتينا موسى الكتاب, Мусага жайна делла оха Таврат. وقفينا من بعده بالرسل, цунна тӀаьххье рогӀехь элчанаш бахкийтира оха. وآتينا عيسى ابن مريم البينات, Марьяман кӀанте Ӏийсага билгалонаш елира оха, муӀжизаташ. وأيدناه بروح القدس, сийлахьчу сица, яъни Жабраил маликаца и чӀагӀвира оха. أفكلما جاءكم رسول, баккъалла а, шуьга элча массаза веа а, بما لا تهوى أنفسكم, шу синош ца езаш йолу бакъо яхьаш, استكبرتم, кураллаш муха йира аша? ХӀоккхахь долуш долу хӀара истифхьам яра للتوبيخ ду. ففريقا كذبتم, царех цхьаберш харц бира аша, وفريقا تقتلون, ткъа цхьаберш байира аша. Тафсир. ولقد أعطينا موسى التوراة. Мусага Таврат делира оха. وأتبعناه برسل من بني إسرائيل. Оцу бану Исраилашха цунна тӀаьххье элчанаш эхийтира оха. وأعطينا عيسى ابن مريم المعجزات الواضحات. Марьяман кӀанте Ӏийсага билгал долу муӀжизаташ делира оха. وقويناه, и Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, чӀагӀвира оха, بجبريل, Жабраил маликаца, Ӏалайхиссалам. أفكلما جاءكم رسول بوحي من عند الله. Шайга АллахӀера хаамаца элча маццуза веа, لا يوافق أهواءكم, шайн дегӀан харц лаамашца ца богӀуш болу. استعليتم عليه. Цунна дуьхьал кураллаш муха йи аша, فكذبتم فريقا, цхьа тоба харц йи аша, وتقتلون فريقا, пайхамаршийн важа тоба, важа болу пайхамарш байи аша, цхьаболу пайхамарш харц би аша, важа болу пайхамарш байи аша. 88-гӀа аят. وقالوا, цара элира тӀаккха: قلوبنا غلف. НегӀаршца дӀакъевлина ду тхан дегнаш. قلوبنا غلف. Тхан дегнаш нехаршца дӀакъевлина ду. بل لعنهم الله. Дера, АллахӀа неӀалт ма аьлла царна. بل, хӀан-хӀа, иштта дац и. لعنهم الله, АллахӀа неӀалт аьлла царна. بكفرهم, цара керстанал дар бахьанехь. فقليلا ما يؤمنون. Ма кӀеззиг ду-кх церан тешар. Тафсир. وقالوا, оцу бану Исраилша элира, لنبي الله ورسوله محمد, АллахӀан пайхамар, цуьнан элча а волчу Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قلوبنا مغطاة», тхан дегнаш дӀакъевлина ду. «لا ينفذ إليها قولك», ахь дуьйцург тӀекхочуш дац оцу тхан дегнашна, элира цара. Дала боху: «وليس الأمر كما ادعوا», хӀан-хӀа, цара ма-дуьццу дац иза. Цара дуьйцучу кепара дац иза. «بل قلوبهم ملعونة», Дала неӀалт аьлла ду церан дегнаш. «بل», цигахь дерг хӀун ду хьуна аьлча, «قلوبهم ملعونة», церан дегнаш неӀалт аьлла ду. «مطبوع عليها», мухӀар ду церан дегнашна тӀе тоьхна. «وهم مطرودون», гена баьхна, лелхийна бу уьш, «من رحمة الله», АллахӀан къинхетамах, «بسبب جحودهم», уьш ца тешар бахьанехь, цара керстаналла дар бахьанехь, цара инкарло яр бахьанехь. «فلا يؤمنون إلا إيمانا قليلا», цундела кӀеззига а бен тешар бац уьш. «ولما جاءهم كتاب من عند الله», шайга АллахӀера жайна деача, «مصدق لما معهم», шайгахь долуш дерг бакъ хилар тӀечӀагӀдеш долу. «وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا». Хьалха а ма бара уьш шайн доӀанашкахь шайна оцу керстанашна тӀехь толам балар доьхуш. Хьалха а ма бара уьш шайн доӀанашкахь шайна керстанашна дуьхьал толам балар доьхуш. «فلما جاءهم ما عرفوا». Ткъа шайна девзаш дерг шайга хьадеача, «كفروا به», керстаналла дира цара цуьнца. «فلعنة الله على الكافرين». АллахӀан неӀалт хуьлда керстанашна. Тафсир. «وحين جاءهم القرآن من عند الله». Ткъа цаьрга АллахӀера Къуръан деанчу хенахь, «مصدقا», бакъ хилар тӀечӀагӀдеш долу, «لما معهم من التوراة», цаьргахь долуш долу Товрат. ХӀун дира цара? «جحدوه», тӀе ца лецира цара и. «وأنكروا نبوة محمد صلى الله عليه وسلم». Мухьаммад пайхамар хиларна инкарло йира цара. Ткъа хьалха хӀун леладора цара? «وكانوا قبل بعثته», ткъа и вале хьалха-м, «يستنصرون به». Деле шайн доӀанашкахь оцу Мухьаммадехула гӀо доьхуш бара уьш, «على مشركي العرب», мушрик Ӏаьрбошна дуьхьал. Яъни, Делера гӀо доьхуш бара уьш, и пайхамар ваийта бохуш. И вала везаш волу пайхамар ваийта. «ويقولون», Делера гӀо доьхуш хилла цара, и цара гӀо муха доьхуш хилла, и пайхамар ваийта гӀо де ахь шайна оцарна дуьхьал бохуш. ХӀунда шайн Товрат чохь царна хууш хилла, и веача, дин даьржар долуш дуй, тоьлар долуш дуй. Мушрик болу Ӏаьрбошна дуьхьал Деле доӀанашкахь доьхуш хилла цара и ваийтар. «ويقولون», цара олуш хилла оцу мушрик Ӏаьрбошка: «قرب مبعث نبي آخر الزمان». ТӀаьхьара заман пайхамар волу хан герга еана. «وسنتبعه». Оха цунна тӀаьхьа а дезна, «ونقاتلكم معه», цуьнца тӀемаш дийр ду шуна дуьхьал, олуш хилла цара. «فلما جاءهم الرسول», ткъа цаьрга элча веанчу хенахь, «الذي عرفوا صفاته», цуьнан сифаташ царна девзаш волу, «وصدقه», и бакълуьйш хилар шайна хууш волу. ХӀун дира цара? «كفروا به», цуьнца керстаналла а дира, «وكذبوه», и харц вира. «فلعنة الله», АллахӀан неӀалт хуьлда, «على كل من كفر», керстаналла мел дина волчун, «بنبي الله ورسوله محمد», АллахӀан пайхамар, цуьнан элча волу Мухьаммадца, صلى الله عليه وسلم, «وكتابه», иштта цуьнан китабца керстаналла дина волчунна а хуьлийла АллахӀан неӀалт, «الذي أوحاه الله إليه», АллахӀа цуьнга хаам беш даийтина долу. 90-гӀа аят. «بئس ما اشتروا به أنفسهم». Ма вон ду-кх цара и шайн синошна дуьхьал эцнарг. Ажал, «بئس ما اشتروا به أنفسهم», ма вон ду-кх цара и шайн синошна дуьхьал эцнарг. «أن يكفروا», керстаналла дар, «بما أنزل الله», АллахӀа доссийначуьнца. «بغيا», лаьцна йолу хьагӀ бахьанехь. И керстаналла хӀунда дина цара? «بغيا», лаьцна йолу хьагӀ бахьанехь. «أن ينزل الله من فضله», АллахӀа шен къинхетам боссорна, «على من يشاء من عباده», шен лайх шена луучунна тӀе. «فباءوا بغضب», АллахӀан оьгӀазло хилла царна, «على غضب», бухахь йолчунна тӀе. «وللكافرين عذاب مهين», ткъа керстанашна сийсаз беш долу Ӏазап хир ду. «وللكافرين عذاب مهين», ткъа керстанашна сийсаз боху, сийсаз бе Ӏазап хир ду. Тафсир. «قبح», ма ирча ду-кх, «ما اختاره بنو إسرائيل», ас бану Исраилаш хаьржинарг, «لأنفسهم», шайна. «إذ استبدلوا الكفر بالإيمان», хӀунда аьлча ийманах керстаналла хийцина цара. «ظلما», зуламца а, «وحسدا», хьагӀ лаьцна а, «لإنزال الله من فضله القرآن», АллахӀа шен къинхетам бина и Къуръан доссорна, على نبي الله ورسوله محمد, шен пайхамар, шен элча волчу Мухьаммадан тӀе, صلى الله عليه وسلم. فرجعوا بغضب من الله عليهم. Цундела АллахӀан оьгӀазло хилла царна, بسبب جحودهم, цара керстанал дар бахьана долуш, инкарло яр бахьана долуш, بالنبي محمد, Мухьаммад пайхамарца, صلى الله عليه وسلم، بعد غضبه عليهم, цул хьалха царна хилла йолчу оьгӀазлонна тӀе. Цул хьалха йолу оьгӀазло хӀунда хиллера царна? بسبب تحريفهم التوراة, цара Таврат харцахьа даккхар бахьана долуш, галдаккхар бахьана долуш хилла йолу оьгӀазло яра-кх Делера. وللجاحدين نبوة محمد صلى الله عليه وسلم. Мухьаммад пайхамар хиларна инкарло ечарна عذاب, Ӏазап хир ду, يذلهم ويخزيهم, уьш сийсазбен долу а, царна гӀело ен долу. وللجاحدين نبوة محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад пайхамар хиларна инкарло еш, Мухьаммад пайхамар хилар тӀе ца лаьцначарна عذاب يذلهم ويخزيهم, уьш сийсазбеш долу, царна гӀело еш долу Ӏазап хир ду. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.